Murat, anneciğim inanmıyorum, karton dog peşimizde, ne yapacağız? Kaçmamız lazım, karton dog peşimizde. Hadi kaçıp saklanalım. Kaçmamız lazım efendim anneciğim. Sonra alırız, sonra karton dog peşimizde, hemen buradan gitmemiz lazım anneciğim. Tut elimi, kaçmamız lazım, koş koş koş. Evet, gel bakalım. Ne oldu? Kaç, saklan, kaç. Kaç, saklan. Ne tarafa gidelim? Anneciğim baksana, her yerde geliyor, baksana peşimizden geliyor. Ne yapalım? Kaçıp saklanalım mı? Evet gel kaçıp saklanalım. Murat kaç, Murat geliyor, kaç, geliyor Murat. Tut elimi, tut gel. Gel şu tarafa doğru gidelim. Koş. Çok koşma, ben sana yetişemiyorum. Evet. Nereye gidiyorsun? Evet. Koş, saklan. Nereye saklanacaksın Murat? Nereye saklanıyorsun? Montların arasına mı saklanacaksın? Saklan bakalım o zaman. Ben seni bulurum ama. Gel gidelim, gel. Gel. Git, bekle. İnanmıyorum Murat. Buraya da gelmiş. Karton dog peşimizde, her yerden geliyor. Yok anneciğim. Baksana, bizi takip ediyor. Ne yapacağız? Takip etmiş bizi, buraya kadar da gelmiş bu karton dog. İnanmıyorum ya. Buradan gitmemiz lazım değil mi? Hadi gidelim. Gel bu tarafa doğru gidelim Murat. Buradan gidelim, buradan. Burada bir şey yok. Gel buradan gidelim. Evet Murat. Nasıl kurtulmamız lazım? Saklanman lazım. Murat şu kazakların arasına saklan anneciğim. Bak gel. Top mu buldun? Şu kazakların arkasına saklan. Futbol topu mu buldun? Hadi oyna bakalım ama karton dog bizi görmesin, tamam mı? Evet, oynadın. Tamam, şimdi saklanmalısın, tamam mı? Gel. Saklan. Murat nereye saklandı? Baksana arkadaşlar. Murat'ı göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Buradaymış. Gel gidelim. İnanmıyorum Murat. Baksana, seni takip ediyor, peşinden geliyor. Bağırma. Neden bağırıyorsun? Senin sesini duymaması lazım. Saklanman lazım. Gel, kaçmamız lazım. Gel buradan, kaç. Öbür taraflara doğru gidelim Murat. Beni bekle. Beni bırakma Murat. Gel, elimi tut, bu taraftan gidelim. Bırakma beni, evet. Niye beni bırakıyorsun? Evet, beni bağırtırsan ne olacak? O zaman şuradan gidelim. Bana bak Murat. Murat, nereden gideceğiz? Ne yapacağız? Her yerde peşimizden geliyor ya. Anne. Efendim? Anne bak. Kaçmamız lazım Murat. Nereye gidelim? Hadi gidelim. Gel anneciğim, gel. Ne yapıyorsun? Kapı açmadan su mu içilir Murat ya? Gel. Afacan seni. Gel bakalım Afacan. Ne tarafa doğru gidelim? Şu tarafa doğru gidelim Murat, bu tarafa doğru. Şu tarafa doğru gidelim. Gel. Ne yapacağız şimdi biz? Kerem abi de yok. Kim bizi kurtaracak? Anne. Efendim? Anne, Baba da yok. Baba. Babayı mı arayacaksın? Olmaz, gel. Baba. Gel. Murat, inanmıyorum. Karton dog buraya da gelmiş ya. Her yerde bizi takip ediyor. Bizden ne istiyor acaba bu ya? Polisi mi arayalım? Olmaz ki, polis gelemez anneciğim. Gel saklanalım. Bu bizi takip ediyor. Her yerde peşimizde, kaçmamız lazım Murat. Kaçalım. Nereye kaçacağız onu da bilmiyoruz değil mi anneciğim? Gel. Eyvah Murat, buraya da gelmiş. Bu senden bir şey istiyor ama ne? Bu senden ne istiyor? Abur cubur mu istiyor senden? Elindeki suyu mu istiyor? Emin misin? Gel gidelim, gel. Gel, ne yapacağız bilmiyorum ya. Buradan gel, buradan gidelim. Gel buradan gidelim Murat. Gel anneciğim. Gel. Gel buradan gidelim. Anneciğim, bir yerden gitmemiz lazım ama nereden ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun? Murat, bana yolu göster. Ama Murat, bu her yerden çıkıyor. Ne yapacağız? Her yerde karşımıza çıkıyor, önümüze çıkıyor. İnanmıyorum ya. Gerçekten bizi takip ediyor. Murat, bu senden bir şey istiyor, bu karton dog. İnanmıyorum ya. Ne yapacağız? Suyu mu istiyor? Elindeki suyu mu istiyor? Abur cubur mu istiyor? Arkadaşını mı arıyor? Anlamadım ya. Evet. Hadi kaçalım. Gel biz buradan kaçalım. Buradan doğru gidelim. Gidelim. Biz karton dog'dan kaçalım ya. Saklanalım ya Murat ya. Her yerde bizi istiyor.
Gel. Takip et. Ne? Kim seni takip etmiş? Evet anneciğim, karton dog seni takip etmiş. İnanmıyorum ya. Her yerde var ya bu karton dog. Gel gel gel. Nereye? Bu tarafa doğru Murat. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru. Yavaş koş yavaş, ben sana yetişemiyorum. Gel bakayım. Niye o kadar hızlı koşuyorsun? Murat. Ne alacaksın? Sıra. Muz mu alacaksın? Tamam.